Rimchaksoa na·simang sakantikon ia chongipa Babilsri channel-ona. Dengmang da·alde anga ia na·tokko steam ka·emang cha·ani tarianggen. Iako ira Pankaj na·tok, dengmangna ia chinikode rate galjok, ira bilongen mitim bang·a. Rate galaha, dengmangna iako ia bu·surangko oke galna man·a gita steam ka·chenggen. Ge·saba dipeng. Ino mamungkoba sikjawa. Iakon daken steam ka·ata ino minit 2-na. Ia chi gitoengjok, ode iako ino gatatenok. Iako steam ka·gijaba man·aia indakemingde. Ua gittingko den·chemchememing tarinaba man·aia. Iako minit 2-na steam ka·gen. Ia ong·aijok. Ian ding·enga nokde. Ianiko bu·surangko oke galgen da·o. Ding·kuenga, on·tisa ka·sinatkugen. Ia bang·e ka·sinkuja, nakoba bu·su oke galatanok, ia be·en mebako bu·su donggijako ra·eming. Ia bigilkode ra·jawa. Ia, bu·su dongja, mitim rara dakaia. Iako bon·ekon daken ra·genok, bu·suko base galgen. Ia bon·eko bu·su okmanjok, indakeming. Ia Pankaj na·tok ong·anigimin mitim bang·a. Na·simang dingtang na·tokrangko jakkalna man·gen, na·jek aro ari na·tokrang namachim. Uarangko iano man·ja. Indakeming ia Pankaj na·tokko anga jakkalskaenga. Da·ode iano ia tania ratgiminko anga iano mix ka·atgen. Tania bang·kale nanga, nigi na·tok. Iarangode, cutlet tariarangode. Nigi mandia, jal·ik. Aro ia rasin. Nigi mande ia e·ching rasin. Bon·e sikjawa. Nigi mande ia jira su·depgimin. Tania powder-rangkode jakkaljawajok, ia bijakko skatskaha. Ia ia holdi bon·gen on·tisa. Indakeming ia kari. Ia maidaba on·gen on·tisa, tom·na namna gita. Bang·gija on·aigen maidakode. Aro ia gimikko mix ka·atainok. Ia ta·rake tariatenga, da·o cha·na tarienganigimin. Ia namaijok ong·aiaha, da·ode iako tom·eming pel·gapatgen. Bang·e dal·e pel·gapatjawa. Namaigen. Indegiming ia moidao on·tisan indegiming batgen. Gimikkon indake tariano. Gimikkon indaken tariano. Ia bon·e tari man·jok, indegiming da·ode jo·ateno. To ding·atengaha. Ia to ding·engaha, da·ode ge·sa ge·sa sikateno. Cha·ani tochi jo·atenga. Refined-chiba namaia. Iako gitchake jo·gen. Nimina ino moidani pal besonko jakkalna man·gen. An·tangtangni skasa. Iako jakkalna ska. Ia ong·ainok. Gitchakaha. Da·o ia gipinrangkoba bon·kon indaken jo·ateno. Indegiming ia jo·manjok, matchotaiaha. Na·simangni namnikagita tarie cha·na man·gen. Indiba indake tarie cha·pija ong·ode, bang·eba aro komieba, bang·gija tariaia. Indegimingde na·simang ia video-ko namnikgenchim ong·ode, like, share aro subscribe ka·nabe.